Абзиара шәымаз, акреиԥш ҳтелехәаԥшцәа, ҳаефир аҿы «Аспорт адунеи». Ҳара шәыдаагалоит Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысыз аспорт жәабжьқәа, еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Хы-хәҩылатәи ҳамҵәышәымпыл азы жәларбжьаратәи афестиваль мҩаԥысраны иҟан Пицунда, ԥхынгәы 25 рзын. Иара еиҿыркаауан иҿыцу аспорттә технологиақәа рцентр «Росатоми», Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзын аилаки амҵәышәымпыл афедерациеи рыдгыларала. Аха апандемиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны иара амҩаԥгара аанкылан. Урыстәыла аспорт аминистр иабжьгаҩ Сергеи Фомин, Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзын аилак ахада Џьамал Гәбазиа иареи реиԥылара мҩаԥысит ԥхынгәы 21 рзын. Уа излацәажәоз атәы еилылкаауан Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәбаз дидикылеит аусутә визитла Аԥсны иаҭааз Урыстәыла аспорт аминистр иабжьгаҩ, ҳаамҭазтәи аспорт технологиатә центр «Росэнергоатом» адиректор Сергеи Фомин. Иара убасгьы аиԥылара иалахәын Аԥсны амҵәышәымпыл афедерациа ахада Ерасҭа Гәмааи, аспорттә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Беслан Карчаи. Русеицуразы хара имгакәа аиқәшаҳаҭра шрыбжьарҵо атәы азгәарҭеит. Џьамал Гәбаз Сергеи Фомин агәра ииргеит аԥхьаҟа русеицура алҵшәа шырзаанаго. Приезжает наш земляк и Джумбер Леонтьевич Ткибучава тоже. Я думаю, что мы подпишем договор или меморандум. 2018 шықәсазы ҳаамҭазтәи аспорт технологиатә центр «Росэнергоатом» ҳтәылаҿы русура хацдыркит Пицундатәи апансионат «Литфонд» иаҵанакуа жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәо аспорт комплекс аартрала. Уи ашьҭахь аепидемиатә ҭагылазаашьа хианы аицлабрақәа рымҩаԥгара аанкылан. В сентябре месяце всех любителей спорта Абхазии, а и не только любителей спорта, молодёжи Абхазии, жителей города Сухуми ждёт какой-то приятный сюрприз и от нашей сегодняшней совместной работе. Поэтому ещё раз хочу передать большой привет от руководителей концерна Министерства спорта Российской Федерации, Российской Федерации баскетбола, которая является тоже нашим партнёром, и, как бы сказать, заверить вас, что мы станем таким достойным пазлом в большой спортивной мозаике Республики Абхазия. Аԥсны амҵәышәымпыл афедерациа ахада Ерасҭа Гәмаа ҳтәылаҿы амҵәышәымпыл аҿиареи аларҵәареи рзы имҩаԥырго аусурақәа рзы иҭабуп ҳәа реиҳәеит асасцәа. Хочу также поблагодарить и нашего дорогого земляка Джумбера Леонтьевича Ткибучава за содействие. Он всегда активно тоже поддерживает все позитивные инициативы, которые у нас в республике проходят. И надеюсь, что действительно мы сможем заложить дальнейшую основу, подписав договор о сотрудничестве. И все те планы, которые мы сегодня наметили, они поэтапно будут у нас решены. Аиԥылара хыркәшауа аԥшәмацәеи асасцәеи аҳамҭақәа еимырдеит. Сделан специально для Абхазии. Мяч дружбы. Мяч дружбы, где герб России, герб Абхазии, герб Росатома. Таких мячей всего 20. Спасибо, спасибо большое, спасибо. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакы ахада Џьамал Гәбаз идикылеит аҿар рыбжьара зхы иақәиҭу аиқәԥаразы хәышықәсатәи Урыстәылатәи аспартакиадаҿы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз Данил Харчлааи, Ричи Сиҷинаи, Инар Кетиеи. Аиԥылара шымҩаԥысыз ҳанҵамҭаҿы. Аиԥылара иалахәын Аԥсны амилаҭтә олимпиатә комитет ахада Валери Аршба, аспортсменцәа разыҟаҵаҩцәа Новик Алабиани, Ӡука Бениеи. Аиԥылара аартуа аилак ахада Џьмал Гәбаз аспортсменцәа ирыдиныҳәалеит иаадырԥшыз аихьӡарақәа. Иара иҳәеит, арҭ рҩызцәа аспортсменцәа изызҳауа аҿар ирҿыԥшыртә ишыҟоу. Это достояние, молодое дарование нашей страны. И дай Бог, чтоб наши спортсмены, наша молодёжь, есть с кого пример брать, чтоб на них равнялись. Хотим их всегда видеть, не только сегодня, чтоб они выиграли по молодёжи Россию, да, я имею в виду спартакиаду. Дай Бог, чтобы они выигрывали на Олимпиаде. Вот сейчас вы знаете, что в Токио Олимпиада начинается, чтоб мы их на будущей Олимпиаде, чтоб мы их увидели. Я вам искренне желаю здоровья, добра и больших олимпийских результатов, как у Дениса Царгуш. Анцәа гәыбзиара шәиҭа. Шәахьыҟазаалакгьы, даара ҳгәы иахәоит Аԥсны инхо зегьы, аспорт бзиа избо мацара ракәым, иара Аԥсны инхо, убриаҟара иргәаԥхоит аиааира аныжәго. аиааира аныжәго, аха саргьы даҽакала абри сгәы иаанагоит, шәара шәахьыҟазаалакгьы, шәаԥсыуа еилкааны, Аԥснынтәи шәшааз еилкааны, ишәылшо ахәыҷы шәхы иагырханы иҟашәҵаӡом, иацшәымҵозар акгьы агшәырхаӡом, уи азыҳәан иаадыруеит, ҳаԥхьоит, иаабоит, хара шәаныҟоу, аха уажә ара шәыҟоуп, даара сара абра иансарҳәа, Госкомитет аиҳабы Џьамал Гәыбаз абас ҳаҷкәынцәа ҳарԥылоит аниҳәа, саргьы даара сгәы иахәан сааит. Аиԥылара иалахәыз аспортсменцәа разыҟаҵаҩцәа ирҳәеит рҵаҩцәа ргәы шырладуу, Аԥснытәи ҳакоманда ахьӡала ишрықәымгылогьы, реихьӡарақәа рыла уи ахьӡ шҭырго. Уиаҟара сгәы иахәеит абарҭ ахәыҷқәа уажәы иахьықәгылаз ирхигеит. Актәи аҭыԥ, егьи ахԥатәи аҭыԥқәа рыма ихазми, Урыстәыла дуӡӡа ахԥатәи аҭыԥ акәым, ара Аԥсны агарақәа цәгьан аамҭала. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәмаашьароуп, шәызҿу аус зны шәгәы хдыршәоит, егьиуеит, аха шәарҭ наоборот иаҳагьы шәмаашьаӡакәа убри иахьа иҟауҵаз акәымкәа, уаҵәы даҽак иацҵаны иҟауҵалароуп, убас ҟашәҵароуп. Шәҩызцәа ныҳәазаап, шәа шәныҳәазаап, шәызхылҵыз гәырӷьан шәыҟаиҵааит, шәтренерцәа гәырӷьан шәыҟаиҵааит. Аиндаҭларақәа рҿы Данил Харчлаа ахьтәы медал иҽаԥсаитәит, Ричи Сиҷинааи Инар Китиеи аџьаз медалқәа ҳаргеит. Аицлабрақәа мҩаԥысуан Новочебоксары ԥхынгәы 13 инаркны 15-нӡа. Зынӡа ауаа рхы аладырхәит Урыстәыла 39 регионқәа рҟынтәи 185-ҩык ақәԥаҩцәа. Данил Харчлааи Ричи Сиҷинааи Калининградтәи ҳакоманда ахьӡала иқәгылон, Инар Китиа Москватәи еизго ҳакоманда дахаҭарнакны. Са сықәгылон асоревнование, атурнирқәа рҿы, Спартакиада России ҳәа изышьҭоу, амолодёжь категориаҿы, уа иааныскылеит актәи аҭыԥ. Иҟасҵеит хы-встречак, рыхԥагьы рҟынтәи аиааира згеит, выход в финал ҳәа изышьҭоу аҿы аԥсуа ҷкәын сықәшәеит, Кетиа Инар. Уагьы алшара сауит аиааира, афинал ахь сцәырҵын, уа сықәшәеит аурыс ҷкәын, уагьы аиааира ааныскылеит. Саԥхьаҟа макьана ара аҩны сыҟоуп, сҭаацәа рҿын, ну, неделиак ала сцоит Чачаҟа, асборқәа сырхысуеит ҩымчыбжь, нас еиҭах саауеит аҩныҟа, и ушьҭа Калининградҟа сгьежьуеит, стренировкақәа ирыцысҵоит уа. Уа имҩаԥызгеит сара ҩындаҭлак, акы сиааит, акы саҵахеит, ахԥатәи аҭыԥгьы ааныскылеит. Саԥхьаҟа макьана сыԥсы сшьоит ара сҭаацәа раԥхьа, сентиабр азыҳәан уахь Калининградҟа сцоит. Аиԥылара хыркәшо Џьамал Гәбаз аилак ахьӡала аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи иранеишьеит агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Аԥсны даҭааны дыҟоуп Урыстәыла аспорт азҟаза, апрофессионалтә аҭаитә боксиори акикбоксиори Артиом Левин. Иара аԥсуа спортсменцәа рзын аҟазаратә класс мҩаԥигараны дыҟан, аха апандемиа иахҟьаны иара зымҩаԥымсӡеит. На самом деле, давно планировалась вообще поездка в Абхазию. Это было и моё личное желание, так как я наслышан о красотах Абхазии, но не буду их перечислять, но в первую очередь это озеро Рица, ну и историческая составляющая, это дача, резиденция Сталина, да, ну и помимо этих достопримечательностей есть ещё очень огромный список, куда хотелось бы поехать. Это мне, как обычному туристу, отдыхающему. Что касаемо меня как спортсмена, да, для меня огромная честь быть приглашённым сюда в качестве почётного гостя, провести мероприятие, мастер-класс, возможно, пообщаться с федерациями спортивными, федерациями единоборств. Соответственно, для меня это, как для спортсмена, как бы огромная честь, и я считаю, что это послужит хорошим поводом для объединения наших дружественных государств и спортсменов в частности, чтобы мы вместе могли участвовать на одних соревнованиях, где-то сходиться в дружеских таких схватках и, возможно, проводить, как мы в гости к вам приезжать для соревнований, так и вас приглашать. Так что всегда будем рады видеть. Я думаю, что такие мероприятия будут, на мне не закончатся, а только послужат поводом проводить их намного чаще. И спортсмены разных видов единоборств будут приезжать, делиться опытом и, соответственно, делиться своим дружеским таким настроением. Санкт-Петербургтәи аҭаитә боксиорцәа Аԥсны ҩымчыбжь инарзынаԥшны аизгарақәа ирхырсуеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аспорт азҟазацәа, адунеи ачемпионцәа уҳәа аихьӡара дуқәа аазырԥшхьоу иара убас аспортсменцәа қәыԥшцәа. Атема иацылҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Аԥснеиааитәи абокс азы ҳарҵаратә-зыҟаҵаратә еизгарақәа рхысразы Аԥсны иаҭааит Санкт-Петербургтәи аспортклуб «Росич», «Ударник», «Экшн Форс» иаднакыло аспортсменцәа. Дара рахь ааԥхьара риҭеит Аԥснытәитәи абокс афедерациа ахада Ҭемураз Гергида. Аизгарақәа рхысразы аспортсменцәа ирзалхын Кындыӷтәи аԥсшьарҭатә ҩны. Араҟа аспортсменцәа зыда ихәарҭам амаругақәа рыла еиқәыршәоуп. Зынӡа арҵаратә-зыҟаҵаратә еизгарақәа ирхысуеит 35-ҩык абоксиорцәа. Урҭ аус рыдырулоит зҩаӡара ҳараку хҩык азыҟаҵаҩцәа. В том году мы приезжали на турниры, на Кубок Георгия Победоносца, который проходил в Гагре. Вот, в этом году мы решили посетить данное место, уже на сборы приехали. Да, у нас несколько клубов, ребята разного уровня есть, от новичков до мастеров спорта. Вот, выступаем на соревнованиях различного уровня, от обычных городских соревнований до первенств и чемпионатов мира. Аспортсменцәа есышықәса Ҟрым аизгарақәа ирхысуан, аха сынтәа азыҟаҵаҩцәа уи амҩаԥгара Аԥсны ҳалырхит. Ну, в основном у нас лагерь был настроен на то, чтобы вывести детей больше, то есть сплотить команды, то есть и показать им, что такое спортивные сборы. Абоксиорцәа ҩымчыбжь аизгарақәа ирхысуеит, дара ҩ-гәыԥк ыҟоуп, адуцәеи ахәыҷқәеи. Урҭ рыбжьара таитәи абокс азы Урыстәылеи Европеи адунеи рчемпионцәа ыҟоуп. Елена Самодурова Естониа, Латвиа уҳәа атәым тәылақәа рҿы жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа дыриааихьеит, аха зегь раасҭа ихадоу лара 2019 шықәсазы Минск имҩаԥысуаз Европа аԥхьахә даԥсахоит. Ну, первоначально это пробежка, конечно же. Вот. Функциональная подготовка здесь более. Также отрабатываем технику. Я считаю, что к чему душа тянется, тем и нужно заниматься. Вот. У меня так получилось. Я сначала ходила на рисование, на танцы, но не пошло. Климат. Тепло очень, море рядом. Всё. Красота очень, очень красиво здесь. В отличие от города, конечно, здесь прям расслабляется душа. Санкт-Петербургтәи аспорт клуб «Ударник» азыҟаҵаҩ еиҳабы Иван Гречани иҳаҩсыз ашықәсазы ҩыџьа ибоксиорцәа ҳтурнир иалаирхәхьан. Аԥснытәитәи абокс афедерациеи дареи ҳаимадара бзиа рыбжьоуп, аус еицыруеит. Дара ҳаспортсменцәа лассы-лассы уахь ааԥхьара рырҭоит, рԥышәа еимырдоит. Аԥсны аизгарақәа рхысразы зегь ыҟам ҭыԥуп ҳәа азгәарҭоит азыҟаҵаҩцәа. Ну, спортивный клуб «Ударник» вообще существует с 2012 года. Я преподаю в клубе с 16 года. То есть спортом занимаюсь там с самого детства. То есть это был, с детства это был кикбоксинг, потом увлекся тайским боксом и стал заниматься тоже тайским боксом. И потом уже стал тренировать взрослых, детей. У меня большие группы, то есть много людей у меня тренируется. На сегодня наш прекрасный вид спорта признан олимпийским видом спорта. Будем надеяться, что получится вырастить олимпийского чемпиона. Абоксиорцәа мышкы ҩынтә иџьбароу азыҟаҵарақәа ирхысуеит, ашьыжь иҩуеит, амшын аҿы рҽыркәабоит, анаҩс амра рҽарҭоит. Ахәылбыҽха азал аҿы атехникеи атактикеи аус адырулоит, аспаррингқәа мҩаԥыргоит. Иазгәаҭатәуп аизгарақәа дшырхысуа атаитәи бокс азы 2013 шықәсазы адунеи ачемпионхаз Людмила Федотова. Я с детства занимаюсь спортом, единоборствами. Начинала с рукопашного боя, потом ещё были другие виды спорта. В итоге пришла в тайский бокс и не жалею. Наверное, это лучшее, к чему я могла прийти. Две тренировки в день, купание, море, всё. То есть вот совмещаем и тренировки, и отдых. Природа красивая у вас очень, воздух чистый, море чистое. Это, конечно, привлекает сильно. Никита Паша зынӡа дқәыԥшуп, иара таитәи абокс азы Санкт-Петербург аԥхьахәи ахраҿи иҽрыԥсеитәхьеит, иара убасгьы Урыстәыла дачемпионуп. Ну, я занимаюсь 6 лет. Я изначально хотела заниматься спортом, и мне понравился тайский бокс, поэтому я пришёл сюда. А в Абхазии ты впервые, да? Нет, я был в сентябре прошлом. Там соревнования были, но я, к сожалению, проиграл. Ну, мы тренируемся, утром бегаем, потом у нас тренировка. Мы либо по мешкам и лапам работаем, либо у нас УФПшная более тренировка. А вечером у нас либо спарринги, либо отработки. Тут хорошо кормят, и ещё мне понравилось на море. Атай боксиорцәа ргәыԥ арҵаратә-зыҟаҵаратә еизгарақәа анхдыркәшалак ашьҭахь, Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарҭақәа ирҭаауеит, анаҩс аҩныҟа ихынҳәны, ихадоу аицлабрақәа рҽаздырхиоит. Иҳаицәаз амчыбжь азын ԥхынгәы 18 рзын Аҟәа имҩаԥысит каратэ шита-риуи напышьашәалатәи аисразы Аԥсны ачемпионати аԥхьахәи ргаразы аиндаҭларақәа. Уа иалахәын Аԥсны араионқәа рҟынтәи ҳакомандақәа. Ажәабжь иацылҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Каратэ шита-риуи напышьашәалатәи аиндаҭларақәа рзы Аԥсны ачемпионати ахраҿи агареи хыркәшахеит Аҟәа. Уи мҩаԥысит мышкы иалагӡаны, иалахәын Аҟәа инаркны Галанӡа 110-ҩык иреиӷьыз аспортсменцәа. Ҳтәылаҿы иҟоу аепидемиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны, аиндаҭларақәа еиҿкаан ашьапылампылтә дмаҷ аҿы. Араҟа аспортсменцәа ирыман алшара акаратэ ахырхарҭақәа рыла рҟазара аарԥшра, каратэ шотокан, намичи, фудокан, шита-риу уҳәа рыхкқәа рыҟны. Ас еиԥш аицлабрақәа ԥышәа изырҳарак аҳасабала ихәарҭоу практикоуп ҳәа азгәарҭоит аиҿкааҩцәа. Уа ҩ-категориакны иҟоуп. Изҭаху каратэ ахь иҟаиҵоит, изҭаху напышьашәала рукопашный бой ҳәа изҿу иҟарҵоит. Убри аинтерес ӷәӷәаӡоуп, избанзар ари рукопашный бой иаҳа нокаутқәа цоит, нокдаунқәа цоит. Ари каратэ аҿы, абри, ишԥасҳәари, традиционный вид ҳәа иҟоуп, абри егьырҭ аолимпийский вид еиԥшӡам. Уи иаҳа иџьбараны убри ус имҩаԥызгарц сгәы иҭаскын, убри ҟасҵеит. Каратэ шита-риу афедерациа ахада Алик Гәарамиа ари ахкы адагьы напышьашәалатәи аиндаҭларатә хкы инапы алакуп. Иара Тҟәарчал каратэ шита-риу афилиал аартны имоуп, иара убасгьы Бабышьра, Уарча, Очамчыра, Агәыӡера, Ӡыгәҭа ақыҭа уҳәа рыҟны ари аспорт хкы аларҵәара даҿуп. 100-ҩык инареиҳаны акаратистцәа азыҟаиҵоит. Иахьала нас быжьҩык ахәыҷқәа аазгеит, Кәтолынтә иаазгеит, Аҟәантәигьы убыс абра иалахәуп, нас хыԥхьаӡара быжьҩык сымоуп. Аицлабрақәа ибзиаҵәҟьаны имҩаԥысуеит, акызаҵәык нас иахьа адәахьы абра астадион аҿы имҩаԥаҳгоит, азалқәа рахь ҳзыҩналаӡом, нас ҭагылазаашьа шоуа жәдыруеит убри аҵыхәала. Ари атурнир аҟны рԥышәа еиздырҳауеит, еиндаҭлоит 6 шықәса инадыркны 17 шықәса зхыҵуа аиҳабацәа рҟынӡа. Адәаҿы ашоура бааԥс шыҟазгьы аспортсменцәа аиндаҭлара азҿлымҳара аҭан иазнеит. 35 кьыла рыбжьара иқәгылоз аҭыԥҳацәа рыбжьара аиааира лгеит Аҟәа ахаҭарнак Мариа Щербина. С ней было очень легко драться, потому что она ничего не делала, и бой был нечестный. Потому что было очень горячо на полу, и всё, и она просто стояла и ничего не делала. Гал ахаҭарнак Дмитри Шаматаа уарҳал аҿы хеиԥыларак мҩаԥигеит, дара зегьы дыриааиуеит. Арԥыс Аҟәатәи аспортсмен даҵырханы, афинал аҿы Галтәи акаратистгьы диааиуеит. 3 года занимаюсь по каратэ у тренера Гоча Гогохия. Для меня самый сложный бой был первый. Почему? Потому что там удары тоже были, но я выиграл. Ачемпионат аихшьалақәа рыла актәи аҭыԥқәа хәба ааныркылеит Уарчатәи аспортсменцәа. Егьырҭ араионқәа рхаҭарнакцәа актәи аҭыԥқәа хԥа-хԥа рымоуп. Ника Мираович иоуп ҳарҵаҩы. Ҳааиуан, априомқәа иаҳдырбақәоз ҟаҳҵон, аҩны нас ҳҽазыҟаҳҵон убас. Аицлабра еиҿыркааит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны акаратэ шита-риу афедерациеи. Урҭ рыхьӡала зҽалызкааз аспортсменцәа зегьы аиааиратә ҳамҭақәа рызшан. Асида Сагариа, Арина Қәхаԥҳа, аспорт адунеи. Ԥхынгәы 17 рзын Краснодартәи аипподром аҿы имҩаԥысыз аҽырҩрақәа рҿы Ахра Ашәба иҽы Вронски 2400 метра иҟоу абжьаӡараҿы ихадоу аҽырҩраҿы актәи аҭыԥ ааннакылоит. Аҽыҩ дақәтәан ҳаҽыбӷаҟаза Џьубеи Аҩӡба. Иара убас убри аҽырҩраҿы ахԥатәи аҭыԥ аанызкылаз аҽыҩ Сириус даԥшәымоуп Ахра Ашәба. Ажәабжь ациҵоит Алиас Карсаиа. Ари аҽырҩырҭа Краснодартәи атәыла аҿацәаҿы иҟоу иреиҳақәоу иреиуоуп. Араҟа иҭакуп Урыстәыла имҩаԥысуа аҽырҩрақәа зыҽрылазырхәуа аԥсуаа рҽыҩқәа. Аҽқәа разыҟаҵара мҩаԥысуеит иааиԥмырҟьаӡакәа. Аҽырҩрақәа рыламҭалазы азыҟаҵарақәа мышкы ҩынтә имҩаԥыргоит. Ахра Ашәба иҽыҩқәа хԥа, Вронски, Сириус, Старк, ҩышықәса иреиҳауп ара иҭакуижьҭеи. Иара иажәақәа рыла, аҽыҩқәа ҷыдала ахылаԥшра рҭахуп. Урҭ ирфо инаркны, ргәабзиара аҭагылазаашьа аҟынӡа агәцаракра ӷәӷәа рымазароуп. Аԥҟарақәа инарықәыршәаны, аҽырҩратә еицлабрақәа мышк шрыгыз аипподром аҟынтәи аҽқәа аҩра иахьынӡазыхиоу агәаҭаразы иахьҭаку иааит акомиссиа. Урҭ имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рнаҩс азин ҟарҵеит аҽыҩқәа аицлабрахь рнагаразы. Аханатә еилкаан аҽырҩра иалахәыз аа-ҽыҩк рыбжьара Ахра Ашәба иҽыҩ Вронски иӷәӷәақәаз ишреиуаз. Хышықәса зхыҵуа Вронски аԥхьахә ҭыԥқәа ааннакылахьеит. Иара ашьамхы ӷәӷәаҵоуп, ҽыҩ ццышәуп. Аҽыҩқәа Вронски, Сириус, Старк азыҟазҵо Џьонди Минџьа ааскьа азыҟаҵаҩ аҟаза ҳәа ахьӡ ихҵан. Данхәыҷыз инаркны Џьонди иԥсҭазаара зегьы аҽқәа ирыдҳәалоуп, игәыбылра рыдуп. Иара иҳәоит арҭ аԥстәқәа ауаҩы ишизааигәоу. А ему уже 3 года. Он же недавно тоже проигрывал. Не, он в этом году на спринтерский был вторым. На спринтерский вторым, большой летний он не ехал. Тот выиграл, а вот большой летний. Месте, где они ехали, первым вёл. Он вёл. Он вёл, выиграл Сириус, а Вронский был вторым. А это пятым попал. А там как Бог даст. Будем скакать, будем надеяться, что будет лучше. Выигрывали мы ещё. В 15-м году выиграл на Валенсию. Пачика был от Гурпачалия. Потом Тудор был в 17-м году, выигрывал. Беслан Абхазави. И вот сейчас Ахра Ашугу. Тренируем с утра, выезжаем в 4 каждое утро. Стараемся, пока жары нету, отработать лошадей до 8. Ну, час, час 20 идёт проездка одна. Овёс, сено, отруб, мёд постоянно есть, зимой и летом даём. Вот сейчас последние 2-3 недели чёрнослив, изюм. Изюм постоянно есть у меня, покупают всегда. Чёрнослив, орехи, фундук даже даём. Аҽырҩрақәа мышк шрыгыз имҩаԥаҳгаз аиҿцәажәараан Џьонди иҳәеит агәра ганы дшыҟоу ари аицлабраҿы Вронски актәи аҭыԥ шааннакыло азы. Краснодартәи аипподром аҿы џьыжьнаҵы ауаа рацәан. Аҽыҩқәа рыԥшәмацәа аилацәажәарақәа мҩаԥыргон, иҟарҵон аҵыхәтәантәи абжьгарақәа. Ахра Ашәба иҽқәа абыжьбатәи аицлабраҿы иҩуан. Скачку ведёт Вронский, ведёт с большим преимуществом. Удастся ли динамике опередить его? Увы, нет. Сумеет Вронский. Ахре Нодаровичу Ашуба и Алиасу Георгиевичу Корсая, а также Василию Семёновичу Толстопятову и коммерческому директору Краснодарского ипподрома Юлии Олейник. Аиаша азыҳәан сақәгәыӷуан, аха нас аҽы ари нас аҽуп, иара ахаҭа есқьынгьы еиқәшәоуп, ибзианы иҩуеит, аха иахьа ашоурақәа ыҟоуп, аҳауа даараӡа ихьанҭоуп, аҽы аҽаԥсахыр ауеит, амомент азыҳәан иануҭаху. Аха иахьа иманшәалан ҳаиқәшәаны, ҳанцәа ҳазшаз даҳхылаԥшны абас еиԥш иманшәалан ҳақәгылеит. Ари аҽырҩраҿы аҽыҩ Вронски ирҩырц азы Москвантәи Краснодарҟа дааит аҽыбӷаҟаза Џьубиа Аҩӡба. Иазгәаҭатәуп Џьубиа уаанӡагьы акырынтә Ахра Ашәба иҽқәа дышрыхәҭахьоу. Џьубиа иҳәеит раԥхьа ианиба нахыс Вронски аԥхьахә ҭыԥ агоит ҳәа дшақәгәыӷуаз. Аҽыҩрагьы ус, усҟараҵәҟьагьы цәгьаӡамызт, иара даара иӷәӷәан, иахьатәи амш аҽы иааиуаз убра иавагыланы асоперникс ҳәа иҟақәан, нас ари аскачка даара иӷәӷәоуп, дерби ахьӡуп, дерби аҽыцәгьақәа нырҵаӡом, аҽбзиақәа нырҵоит. Урыстәыла аҽыс иҟоу зегьы абзиақәа, хышықәса зхыҵақәоу еиқәдыршәоит сезонк зныкала. Иахьа абри абас ҳа ҳаиааит, аҽы амч ҭан ибзианы, ибзианы изыҟаҵан, атренер ҭабуп ҳәа иасҳәоит, изтәугьы Ахра Ашуба ҳазхақәиртәыз ҭабуп ҳәагьы иасҳәоит. Иара абри аҽырҩраҿы, 2400 метра аҩраҿы ахԥатәи аҭыԥгьы агеит Ахра Ашәба иҽыҩ Сириус. Аҽырҩра атема иацаҳҵоит. Ростовтәи аипподром аҿы имҩаԥысуаз аҽырҩрақәа рҿы Аԥснынтәи аҽыҩқәа хԥа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. 2000 метра абжьаӡараҿы Анелина аҳамҭа Даур Агәхаа иҽыҩ Сафари Кет иагоит. 2000 метра абжьаӡараҿы Мономах аҳамҭа агаразы аицлабраҿы аҩбатәи аҭыԥ агеит Ахра Бебиа иҽы Генерал Первый. 1400 метра абжьаӡараҿы аҩбатәи аҭыԥ агоит Надар Цәышба иҽы Мимоза Баи. Старт восьмой скачки призу Мономаха. Скачку с места повёл Граб. Здесь же Рассказ Рей. На третьем месте Фокстрот. И на третьем месте Граб. Скачку ведёт Рассказ Рей. Астолтә қьаҭымпыл азы Европа ачемпионат аҿы араӡын медал згахьоу, хынтә аџьаз, Урыстәыла акоманда ахьӡала иқәгылоу, 2016 шықәса рзы аолимпиатә хәмаррақәа ирылахәыз Аԥснатәылауаҩ Иана Носкова ԥхынгәы 23 рзын Токио имҩаԥысуа аолимпиатә хәмаррақәа рхы рылалырхуеит. Лара 10 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны астолтә қьаҭымпыл аҿиара дацхраауеит. Иана есышықәса Аԥсны даҭаауеит, иқәыԥшу аспортсменцәа аҟазаратә класс рзымҩаԥылгоит. Сынтәа аолимпиатә хәмаррақәа рышьҭахь Аԥсны аҟазаратә класс амҩаԥгара лгәы иҭоуп. Аԥсуа қьаҭ асыҩ Амина Аншба Польша имҩаԥысуа WTA 150 атурнир актәи аикәшараҿы 2 сааҭк ицоз ахәмарраҿы 6-4, 6-2 ҳәа дылиааиуеит 135-тәи аракетка Франциатәи аԥқьаҭ асыҩ Армони Тан. Анаҩстәи аиԥылараҿы Амина длеин даҭлоит 112-тәи адунеи аракетка Испаниантәи аԥқьаҭ асыҩ Нуриеи Парризас Диас. Абарҭ ажәабжьқәа роуп уажәазы иалаҳкааз. Шәызхьымӡаз анҵамҭақәа шәрыхәаԥшырц шәылшоит ҳсоциалтә даҟьақәа: YouTube, Facebook, Instagram рҿы. Шәара шәзы астудиаҿы аус зуан сара, Аслан Џьапуа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.